Pai konang pa alam te aphuthak si neli ta neli pachini pa. Non agenda ketok dun jo, sing ke metu noi, sing metu, sila barang ya. Mane neli ini bangke, neli ke alam te, lasi laso aphuthak ke, ilitum secretary ke hai, organizing team aphansi kapathanji aphan, neli kachini. Puthot pini Hojai havar KCS ahin pen ilitum isi executive kebi pon asomai, mei chari abangpo kehai, Ganesh Ingti kehai. Lapen ilitum dunmei po kehai, porisoy ave. Lapen ilitum rapchun abangpo Pramod Ingti. Lapen ilitum rapchun Prodip Engleng, lapen ilitum rapchun abangpi Ni Rojoni, lapen dunphu rapchun abangpi Ni Moina, lapen pini unit tin along pen mate Sanchong tin along pen nangkedun unit mat kongchun abangpi. Lapen neli je pulo ba laso akam along nangcherapdun nangkok pu ning nangklong pen isi mei pu hana chuningri pon pen alangli nangkekroi ajok Ujit Tisso ta pini nangchetongdunlo, lapen alangli aphan phone pen ke call pen ta alangli nang accept dunlo, si neli Hojai KCS havar kongchun ahin pen ta alangli ada ning nangklong pen kardom lapen choro parlo. Lapen dak ilitum Hojai havar pini KCS along nangchetongdun members atum bangphuki atum do-an aphan ta neli ahin kardomlo. Pini mei kepha alamthe abangke ilitum ahokpet abangke pu kan kedamtang apor chingvai atum ta asap asap table talk abang do ponbomlo. Pon setame non ason pini ason executive meeting nangbi ponpelang mate sai klem nangpo amei abang bi ponpelang. Si pini kepha alamthe abangke pathihek pen si so alamthe abangke than ko. Ilitum kevangji non ephrang conference kebi aputhak konatsi kebi poma ma, anuttin ilitum chingri pen bidun nang ma pu alamsi ilitum pini havar specially so executive meeting kepha. Lasi neli kongchun ahin pen epan sen si thihek pen pachini pon. Lasi non kehai. Kopi mel da besong na jo. Dhaneswar Bey. Apor enchot kadam so thak si bai pa min nang de te kami apor sot ke belum mati. Kami samo pa si ini la media tu thak. Alang di pen. Kami kita ini apa tu thak. Alang di, nah, ini tu mana di sirena patham dun dia kan. Ini nanti. Dia samo pa si. Asa ko thak. Nanti pada ipan tuning. Dak, pini amei along kachetong, amei ko ya. Lapen secretary kehai. Lapen ilitum Hojai havar along KCS keklem abang abang. Lapen ahin ahin kana chetongdun. ke. Neli ta kaningje thek lo neli seta chethan timu bodo lo. Pini laso amei neli lo, itum amei ko ke ha, itum kongchun ke ha. Itum pen, itum nangkejai pon, nangkethan pon. Itum kevangji KCS ahin pen, itum ilitum kachepatedun. Pini aningkan si itum kachepatedun cheng. Lasi itum kachepatedun kecheng. Lapen itum Karbi Anglong, itum kachingrum ba ilitum aphan, jate kosonsi ilitum keke pon, ba ilitum riso ejang, ba kosonsi khei ba ilitum. Laso ma ilitum, alanglitum ilitum aphan nangthan nungjai, nangthan nunglo ba nangpachinidunlo. Lasi ilitum laso ahin abang ilitum kachingrum ba kenangsot lo. Lasi jitu amei ko ke hai lapen itum secretary ke hai. Alanglitum keklem modam semlo. Ane pangrum pon. Seta ilitum ke arjina ding ta ding memlo, kachingrum ding ta. Amatsi apor nangkok. Nah. Apor nangkokpo, amatsi pana ningkan ilitum kachingrum ding amatsi. Kachingrum kacherek ka. Labang kadure kadu ugo ke thek lo. Thek lo badu mame to hangdam kita. Pana ningkan men party dan deke hala ta na hala ta bina bina ko. Amatsi ilitum labang ke. Jitu neli experience ateng ba jitu badu seta. Adin akai si lason lo social media akai. Amatsi lasi social media akai along ke branding ba kenangsot. Advertisement, branding. Advertisement ba kenangsot. Lasi ilitum abang ke tribal along ko aphan ke mani. Tribal athema vangve ta jokje latum ta. Vangve ta jokje. Athema vangve ta jokje mane alangtum ta caste certificate nangchu. Nangkejai pran nai kita di sini nang kita di sini kita di sini. Lasi alangli ta, alangli ningje koson koson si kita so ST level, dapat ningje kita di mana pun. Dapat ningje kita. Alangli nangkai kita nanti kita pasang si kita. Laso zonal festival kipi ke, MUP ke, Karbi KYF, Karbi Youth Festival along chepate terima. Practice ko lapen dak selection dak dak ini selection dak ini ba ini ke cuma ini ba cho, sila ini. Ini cocok hasil dak participate dong support. Si non kala ke ba zonal festival along si bilo pun sila dak penang practice party chok tidak something. Okay, ngomong. So, starting, this is gonna participate. Ningkan mate exam nangji aphuthak ilitum aphan DDC nangthan ponlo. Atorek mate exam nangpo pu alanglitum pen. Isi alam ta isi choro paro lang atum sama diang, ani atum nangpo lagi. Lasi sochi ilitum a committee lo, alangli KIP Monjir, kita pusat, kami punya participate, kami festival, adum nai ma, adum nai ma, kalau patuhi itu tidak sama ngasih lagi. Kadokave kardom. Dak akhai itum President Secretary kedo-an lapen dak ya, video ga an bagi. Neli la son ta TV pot kechok le an ke India pon. Neli la Zonal Festival ko iti kono le nani kidun puta desi participate me o me. Ako KYF ta dunlo, opportunity lo, koson ma, athe mene pining sini first lang di, ama la-an participate in abang ke. Thekdunde ta dolo, thekdun ta dolo he. Seme thekdunlo mo apot lasi, laso Zonal Festival ke, Vivek si ke melo, un-an ke, mane chebor-idun na, neli abang ke support dolo ta abang ke. Thekthedet seme support. Thekthedet ko kardom. Te, kamarlo, alangli Monjir Beypi Center, alangli ta, te kam dunvek atum apot, lasi, kopine, alada kani ketok de, pa pine do, pu alam nang de, lasi. Mane, kam dunvek nangpo, di. Lasi mesenlo, lasi duntang atum si bang chini atum aja. Si alam aja. Ilitum abangke kopine pine aso si kacherap atum mate pine kesom pine keram itum so system pine ko. Halatum ke bang ahok hak. Platform along masi competition atum ko. Lapen ke kosonsi pine ma kekam kelun koson ma baja dalam itum kelong eto. Lasi pini bang unit ta secretary atum athak atum koson de mission ikon te. Mo ako sana men nang ada bos. Kimi lang ma nelitum hala mo pen de sound kan so dak taksi. Mo hala aji racham ahut bangsi bisi ke nelitum important dorong. Si Lani ni ka. Jalan ni mo ni jadi wada choro parlo. Lapen ke ko. Kobita sini ko. Alam ada captain lo. Ini kembali, mas, pas saya. Ilitum alam, ilitum a-member lo, kehai. Yang mungkin, dalam kita, kalau sebagai akari, tadi deh, kalau kecerai kami di mana? Si maximum apa tu kayak gini kok. Semua kita channel, ada di sini saya ketahui. Lapen pini amei along kachetong Hemphu kehai, Hemphu kehai lapen dak Kongchun Nongjor, Kongchun kehai. Lapen dak chun lamban kongko lapen pini Hemphu kehai. ZKYF mate Havar Karbi Riso Nimso alam ahin abangke, abangke protocol reng nangpo. Athema lason apor ke la, ke adhorom apuja, mate Durga Puja lo. Laso chipadopon sampai. Chipadopon alam ke, laso ahut kemena dhorom abang jitine bo pensi ha bang kaprek kaprek haki pemiti ini ke Hindu lo sita ni si Hindu pakar bo kami. Kemena sita do, kemena sita pado dhorom por dhorom itu. Lahai jitine en kachi ha bang ke kaprek kaprek haki lo dunpo. Itu yang mau cepat. Lahai ke pabetha pensi laso kali Havar Karbi Riso Nimso padopon nangji. Lasi, ram ada, ako hotel ini yang, Hojai Havar ram ke ada berapa ya, mungkin nanti ini dari belum deh. Apa kan mungkin ini tuh Hojai district, cuma ya ada Nagaon district, Nagaon district ya paling sini. Ada sempat ini mungkin, Nagaon district si tadi dulu. Kita Nagaon district kan Hojai district ada hotel kan di tinggi aku naho kita deh, ini kan. Emena kita lupa cukup cepat ke, cepat ini bawa saya masuk so jumhe. Kita non laso ZKYF mate Havar Karbi Riso Nimso. Isi awan saya lo. Kadang-kadang ini mina teman dhorom aputhi pindeng sumpot aja cepat han. Bangke adim aklong bangke. Nah, oke. Ini ke di. So, si ladak ada mau kandra mau halo. Si adim mesen adim. Pada konten mesen. Ini dah sini. Kapan sih ini kita fungsi? La non KYF la non Durga Puja, bang ke Durga Puja non la, laso kipidunji, pate non la. Ai non pen, ai non la, ai havar along kedo, ai unit lo, non la, non la puja non la. La non kipidun nai, mane kachingri nai. Lasi adong tin, ai unit, alo, lasi, nangkachetongdun nai, performance mane, ili la Karbi non ta kachepate, alo, Nimso Kero do ho, lapen Longchingri do ho, lapen Rosita Chimung, lapen Chongbong Nangketang, lapen Luncheto, lapen Group Song, lapen Lunchethak, jam non la kedamtang la, koson ma kachepate, non ladak ta lasonsi kachepatedun nai ba dovek nangpo, lasi ahin ahin, unit lo, la non la rong, kami rong thaksi, non rong thaksi lo, soi tan sat tan unit, aro tuhan same, Dak non la bha kandora lo la. Dak pidun nangchepate dunji aphansi chepate dun nangji, lapen aro chesik nangpo, aro apor sa konglo. Lasi mo, lasi kachepate dun aphansi, mesen aphansi bor-i nangpo. Lapen aro bor-i vek nangpo, aro la neli nangtum Rongchingdum unit secretary lo ba president lo la ke pidun vek nangpo, si lapen neli kam si Choro, pini ladak Hojai ahavar ACS amei kachepon amei. Amen kesung se, ladak ilitum kachingvai aputhak ke non ili ke kevangji October achiklo ko, so aputhak ACS Zonal Festival pat dam ma, pavir dam ma, aputhak ke, ke dam ma, ke dam, anuttin ta amethang, di, amethang ma, amethang alam pa, amethang alam pa, neli ke pen ta kaningje ke padovek nangpo, kai ta padodam ke. Athema ilitum ke youth festival ta itum long tanglo. La non Zonal Festival aphi ke bang nem solo ke na padodam. Athema youth festival along itum kechepate dun dia kan kan mati. Lasi la ke-unpo, athema ladak ke lapu-an, an sitame cherek ta. Arong ti pen ta chirung cherek nang puja pen. Ako neli pen ta ko-an ma bor-i nang. Athema rat akam puta ke inutvet ke chonche. Chingrum pet, chingri pet nangji, laso akam klem ke anuttin ta neli si ke sentiment ta do nangpo. Emethang jutang juban ke pavir nangnelo. Jongsi laso Zonal Festival, jongsi dobom pulo tangte, padover pulo tangte, emethang atum atum kok pavir velo. Lapen khei ta ardi kombong ko non, umi kimi atum tame aphrang tame, lun lam pusitame khei la culture ahin pusitame paphrang dunpo. Non pen meja pon lo te mo amethang ke automatically bang nangthek pon lagi. Athema non bang ke ili kangkur pon atum ke chunru mati, apar mo aphi atum bang ke lagi, ini atum bang ke laso ateng si bang nangchoro dunpo. Ako aning dunpo je thek thek nangpo. Halaso ahut de un de, halaso ahut un de ko alam sitame. O suri suri sitame, laso bang ke bang chinipo. Athema ili ta, ili le bang tang pon do ta aphi nangkeja dun atum ke bang. Nangdun toi, mane kosonlo. Ya jangkrong asonpo, athema non ili ko-an lo ke, kesung se kali mati youth festival ma, alam mo chethan ta mate alam kedung mo. Ining ta dolo meme, ining ta rong meme. Ta mane ko tang delo mo. Lasi Zonal Festival kali ke-un ko. Lasi ako padovek na, lapen anuttin arong, ini na unit tin president secretary ta, asa ko initiative en chet nangpo. Ya, athema halatum, haladak ahok alangtum unit along unit kepangrum nangji, ba chepate alangtum bang sitame halatum si nangpangrum nangji mati. Athema dak ako la executive member atum along sitame na amen sitame nangpi, sitame haladak si main ke. Unit along pensi komat mat ma chepate ji kosonson ma, mat ma kethek ma, lahai ke hala unit president secretary, haladak atumsi pangtang nangpo. Lapen ajok mata amthe nangne, bang chepate ji pulo tangte, aning hang pulo tangte ajar ni ta chepate mo pen ne la CLO theklong. Chepate ya, akhir ya, angken dopik. Lasi kosonson laso ateng pen pute itum ke nini ke un-e-dat tahai. Athema bang Karbi Anglong ke zonal festival pulo tangte ajo program ke nini dak ke ne kaita pulo. Ajo si just to, nini kan just nang hang hang ke ne, dak kami. Sa ajo abang ke program pavedet aning atap mane di bang ke nai ne mo tangte din tu, ke ne ko, program pado ko competition kan ke, unit tin pen si bang ko competition kan ke suli boy ko. Just kami chela boy ko latum kesang ako hana ibu latum just la ako ako latum apa. Ini ke bang ke nang kachetong, mane sudah ai la dari. Dak kachetong ini kan sampai ni, kardom. Lapen, non ke nangji, maka jiphan ko, man, ta jiphan, ta jiphan lo. Non ni dan ni bang ke, jiphan ko tang ni lo. Apot, akam bang ke pachunvek nai apot. Non bang ke, kachingvai ke padi bang ke rehearsal nangpo. Kopi pima kachepate ji, kopi pima ladak, kapaklang ji, labangsi non bang ke kacharli nangpo, ba rehearsal nangpo, labangsi neli bang ke neli ahin pen bang ke kaparjang akam. Athema adin ta kedetlo. Lasi jok ke ba bang akhai ke along kedodun ke jore dun Karbi ke kedo. Lasi itum Karbi atum ta, kada ke itum ta Karbi ahavar ke methang, methang parlo ko. Lasi itum ta chepaklang, itum ta Karbi lo ke. Aji ta jat ta do. Lang kan ke. Kedamtang festival ke kedun atum ta neli ahok lo. Cultural along secretary pulo, sita kepon bok pujon kan. Kethe bang, kenai sita bang kedeng nangkok lo, sita laso bolong bang ke neli chok ke adim anta, keklem ke adim an, ke adim anta, neli kong anem la. Mai em atum si nangkapon bomlo, si nangkachunpon bomlo, si chok ke an ke neli an nangta, nangcherapon bomlo. Kona khansi aning kebi ke pin pen, aning nangvai pin pen, si klem bom nang dam rabom na, nangthan pon bom pare pon bom pulote ta kacharli, kacharli bomlo, si to charli nang, klem nang, dam nang, lasi non bang ke, wahai le chingvai ta lo, yang lo. Lasi non bang ke, tin ta, kudo re lo ko, non bang ke, ya solo bang si bang chek ko nang, neli ahin ta teng teng. Chikro ya la lama si lo na chingvai lo an, kan si an ta. Chikro ya la lama si lo na. Si non bang ke, itum bang chek ko nang. Adin ta udah lo mati. Si. Ni lam bang dia chek lo. Si kasong bang chok ke le le na bang. Dia bang non la bang. Cherap cheroi nang. Than cheroi nang. Ini ne ke dia so an ta than than na. Bari bom bom na. Lam bang dia dia. Si. Nangtum pen pangtang lo, nangtum di akudo yang anta chepari pon bomlo, chupon bomlo, lipon bomlo, si. So dak dak si non bang sa, an song ni dunia kan, ko chari pon bom. Si non bang, ibet nangpo, ibet nangpo, ta ko rehearsal bet nangpo, non bang, chini pen apa. Apan non pen asari yang ta un-e la. Ni jingku mete la. Si. Ni mete. Apan si. Kanta. Apa juga, apa juga. Hala non winner festival ke pini kasi kising lang lagi. Laso ko ta, ya ini, ya, non. Ahok, baideo, borok sel lang, kasi,